Tanemmirt. Ɣas acu ara d-ternuḍ i temsalt-agi, Mass Lunawsi? Ur walaɣ acu ad d-rnuɣ, axaṭer tura d ayen yellan. Akken i d-tusa tiyita tewjed, yennayer yuɣal d unṣib. Ulac tuɣalin ar deffir, annect-agi yessefraḥ. Annect-agi, ur neḍmiɛ ara, balak, xas nniɣ-ak yeqqim ciṭṭuḥ ṭṭmeɛ deg wul-iw, meɛna baqi kukraɣ ur d-yettaweḍ ara wass-nni. Umbeɛd, tikci-yagi-ni, nekkini, walaɣ ara deg-s d awal ilaqen, yeɛni. Yefka-d leflani. Mačči d rrezq-ik bac ad tefkeḍ, ḥaca rrezq-ik. Rrezq n wegdud ur tezmireḍ ara ad t-id-tefkeḍ. Rrezq n wegdud ma yedda-d armi s ssebba. Mačči d lxir i yellan gar ifassen n wagad i t-id-yefkan ad t-rreɣ gar ticiwin. Ur ttaken ara yennayer. Ur ttaken ara tutlayt. D amennuɣ i t-id-yewwin. D amennuɣ i t-id-yewwin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asteqsi s temɣawla. Ayen yeɛnan yennayer, akken s-yeqqar Lewnis Ayt Mangellat, laṣel d aqdim ur iruḥ akken ad t-id-nerr. Ur ttxemmim ama di ṭṭiq neɣ di liser. D'ailleurs, ikemmel-as, yenna-yas, ma d arraw-im, yessen-it bdel Lezzayer. Ass-a, s umennuɣ n tarwa n timmuzɣa i yessaweḍ Mass aselway n tigduda, Mass Bouteflika, yestenya le décret présidentiel ɣef wayen yeɛnan yennayer. Nekkini, en tant que militant, ad d-iniɣ belli d yiwet la décision, pour moi, c'est une décision intelligente, c'est une décision courageuse, c'est une décision historique. Ayɣer? Laxaṭer ass-a, di lakulat n tmurt n Lezzayer akken ma llan, di tmurt n Lezzayer akken ma tella, atni ketben-d akk 2968. Ass-agi walaɣ ddula ass-agi texleq-d leɛǧeb di 62, tṛebba-d agdud belli d aɛrab, belli d lumma lɛarabiya, blaka. Ass-agi teffeɣ-d ddula, laxaṭer nḥerṣen-tt imeɣnasen, teffeɣ-d s lumma lamaziɣiya. Ass-agi c'est la renaissance de la nation, de la grande nation amazigh. Et la grande nation amazigh, akken i ttwaliɣ nekkini, d nekkni, d la grande nation amazigh. D Izzayriyen Imaziɣen asmi ad zuxxen s Cacnaq, ad zuxxen s Masinisa, ad zuxxen s Meṣṭafa Ben Bulɛid, s Ɛmiruc, s Ɛebban Remḍan. I Ɛebban Remḍan, ayen yeḍran akka ɣef yennayer, donc ɣef timmuzɣa, yenna-tt-id Ɛebban Remḍan belli Lezzayer ur telli d taɣerbiyit, ur telli d tacerqit. Lezzayer d tazzayrit, Lezzayer d tamaziɣt, Lezzayer c'est une race à part au monde. Ɣef wayagi ara d-iniɣ, ad jemleɣ kan awal-iw, belli nekk en tant que militant, ad d-iniɣ c'est une décision courageuse de la part du président de la République, i consacré. Yella yennayer, ur neḥwaǧ ara yiwen ad ɣ-d-yini ɣef yennayer-agi. Mi tagi d tamurt-nneɣ. Soit d tamurt-nneɣ neɣ nẓer. Ɣef wayagi nekkni d tamurt-nneɣ, ur yelli ccek ɣef wannect-a. Ɣef wayagi consacré tamaziɣt langue nationale, langue officielle, ass-agi yennayer, lmeɛna-s nekkni deg umezruy d Imaziɣen, i annect-agi d asurif ameqqran. Ɣef wayagi ad d-ɛiwdeɣ awal-iw, ad d-iniɣ, j'encourage les décideurs, j'encourage la présidence de la République, le gouvernement, ad tebɛen deg ubrid-agi n la consécration n yennayer, n l'officialisation n tmaziɣt, n tira i d-ketben iḍelli, le premier communiqué du ministère, ad t-id-kemmleɣ kan awal-iw. L'écrit i d-xedmen iḍelli, le communiqué du ministère de l'Intérieur, s tfinaɣ d le caractère latin, je les encourage. Wagi d abrid, wagi d abrid n lebni n tegmat.